Komantulo lason a-Karbi atum kekengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglo kechokchelo, Karbi atum anke aning arlo che anuttin along ta donangpo je, keche kebe aphan ke alongle kepet do tangte emethang akhei si kevirpo pu anuttin abuji nang seme, penang an ave atum abang kechokche ajoine penang pavirkuklo. Hai, stop mom, time hai dele. Moidong elang kodai ya. Jongsi alangtum khei barim pulo tangte Karbi non ba tribal atum ke do ke forest alongle kami. Forest alongle ke tribal. Karbi Student and Youth Council, CHEC pen KSYC a-team pen itum dak Bondhon arong along, Bondhon gaon pusi dak pulo, ladak ke Dokmoka Range arlo si puri lo ho, pini itum dak nang visit lo, dak nang visit pen theklonglo itum dak minimum ladak 50 houses bak dui, eke dak population abang 200 plus bak doji dak. Lasi theklonglo ladak abang penang an ladak mumchai atum pu nangkok lo he, kunu akelang set alam neli penang an latum itum ka inglong so pen abahere, ne mumchai atum dak nang dolo. Seme latum don chingki longlo kadokave lo, seme ajir dingklu pen kosonsi ladak dokok ma pu atum nang hu thuhak lo. Lasi non neli kachiningri kangtung abang Forest Department lapen Council atum do-an aphan ta neli dak pen chiningri kangtung abang lalo. Nanglitum nangli methang akam cheklem ren, labangso atum aphan kosonsi eviction thekji ma abang nanglitum aphan chiningrilo lapen itum don chingki thulong abang ke dak inut banghini atum abang ke alanglitum tosi nangtoilo pu tangte damji pusi alangtum abang nangchechakdunlo lapen nangchipudunlo, nangchethandunlo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lalo, so dak pen nanglitum aphan chiningri abang ke lalo, atum aphan plung pletik abang ke nelitum abang kachesong abang ingtontelo. Lasi nelitum ke mentune ra chirui re lapen ladak isi pen abang pudunlo. Forest land abang ke ladak Dokmoka Bondhon gaon pen chenglok pen kaprek Karbi Anglong do-an matame eviction nangji. Anke ison alam abang ke lalo. Penang an Karbi atum abang hudet thai forest land along kedokok ajon nangtum kopi pusi keklemlo pu ta abang hudet thai. Seme 2006 Forest Act aron ateng along tokdaklo. Inglong aso atum aphan ke ladak dolong pu alam abang ke forest land arlo tame dolong pu alam ke pudaklo seme ladak non la ilitum pen inglong so pen abahere la mumchai toho Bihari Bengali atum aphan pu tame alangtum aphan ke allot ave, lasi tongsekot pen council atum labangso step abang komantu si kedeng ma nelitum ahin pen nangchinilo. Tongsi dengde pu tangte kachesong abang ke ahiring tangrakpo, nelitum kopi step ma kedeng ke nelitum ke chesik dinglo. Non joike dhu jongsi itum eviction step pute mo iphu phu adin ke eviction ilo lapen penang an atum ilitum pen non ave atum kopi pusi kesung phonang relo pute penang an atum ave atum kechokchedet ajoksi dak Dokmoka ta non ke phonang relo abang keche ke se usa nangpleng setlo. Mondol SK atum kechokche ajoine si non ta penang an ladak forest land pen abahere atum ta patta ahut ta long thopthop detlo, lasi ning duk abang lalo, komantulo lason a-Karbi atum kekengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglo kechokchelo, Karbi atum anke aning arlo che anuttin along ta donangpo je, keche kebe aphan ke alongle kepet do tangte emethang akhei si kevirpo pu anuttin abuji nang seme penang an ave atum abang kechokche ajoine penang pavirkuklo, nanglitum aphan nangkipupo alam tame non nelitum ave ke sungkrunglo lapen iso isu ke sungpiklang non ateng damtor pute, lasi Mondol SK atum aphan chiningrilo. Klemlo, klemlo, lake klemtang pu ta chepakeng jongsi chekeng kedet pute mo la patta ahut kepidang ingtonkok pute nanglitum aphan pu tame photo, nanglitum aphan athengno, bojar hiti along tame tarpo. Pini abang tame, itum hadak alam khan nang pu tame itum chesonglo, labangso along, alam khan aphrang Mensing Taro abang jorlo pusi pu, tame jordet pen, hala Samuel Ronghang abang si kedamdun, laso Samuel Ronghang abang non kopi pusi cherai dure mati ma hu thuhak non atum abang ke. Ke hala adung abang ke Boronson Sangma, Charo Fry Principal. Ke la idon abang ke komane inglong aso atum abang si, inglong aso abang patta ka inglong aso PN mat, halatum amen si patta endetlo, lasi anuttin ta kechokche kedolo. Tame kepachepakeng apor dolang apotsi anuttin ta chepakeng-o, lasi anuttin aphan ta Ronghang asangho puno, Sangma asangho aphan ta chiningrilo, dak pen lamklar abang kopi pusi kepidet ma pu lamklar abang si nangji nelitum abang ke. Karbi Anglong arat nelitum pini KSYC song thai, tame itum ta Karbi mati. Anuttin aphan si Karbi aphan si karjap pilo. Song abang ke just enlok chot, nelitum song chepathe rere tame anuttin a-Karbi aphan si karjap pilo, lalo neli lamthe abang ke. Ata nangli pu. Ateng pen ke voter ID ta do pu, seme nelitum abang ke arlo damtut pen check dam ra ke thekthedetlo. Lake department atum si anuttin ta cheklem nangpo. Lapen batbom pu alam abang ke bang aso aso dak pen si che-enbom chedobom konat pen ke vang apot voter ID ta ajat tung utor hala dak Nilbagan si dokok titik pu ta arjulonglo, lasi lahai apot abang ke pini pen ke nang dak kevang abang ke an angton alam abang nangchini aphansi kevanglo. Lasi dak chini abang ke non abang ke forest arlo si dokok apot lapen forest arlo badet ta dak ke Sixth Schedule arlo pinak apotsi alanglitum department atum jongsi cheklemlo putangte alangtum dak kedamleji kali. Dak department atum jongsi cheklemklepre damdetlo. Alang department atum klemlo putangte ilitum kedam aphan ke chesik ding si dolo pu alangtum nangchepudun daklo. Tum alang chethandun ateng pute latum ke, mor, ho, 100 bosor aphrang nangchethan hailo sitame dak ke kali, ilitum chinidun lang, lake ningkan 15, ma keder keder bisi bisi lo ningkan 20 bak si dolang dak ke. Dak ke 50 house bak dui, ke population ke 200 plus lo minimum lata. Kemang abang ke, nelitum akemang pu alam itum Karbi atum akemang abang ke lalo, itum kaita chesonglo je, keche aso, keche kebe atum aphan lapen illegal settlers atum aphan ke dak pen angton aphan plunglap nangji pusi itum abang ke arnivang ta chesonglo, lalo. Kechokche abang kechokchelo, komane akhei aphan kelang rop kali, komane Christian ho Muslim kelang selet kalilo, tame kechokche along kedolo putangte itum abang ke aron ateng pen klem nang, athon plung nang. Lalo. Aron re pen kedo atum abang ke lason ho, illegal patta kebonai pi abang do, forest land abang ke ladak si theklong chot ho. Tame illegal patta kebonai pi abang dopik. Tame netum ta exactly proof abang theklong la. Tame non abang ribomlo. Si exactly ke theklongte komatsi laso patta kepima, signature kepima pu ta photo tar angpo, pu akpo ke patui la avelo. Komane jongdak jongdaklo. Hem atum ne purilok te puriloklo.